Жакъа цӀакъ лъикӀаб берцинаб хабар ккана нижер лъималазулгун, школа лъималазулгун. Гьаб районалъул муфтияталъул просвещениялъ рачӀарал гӀолохъабаз гьабураб лъикӀаб берцинаб докладалъ. Хасго гьеб докладалъул берцинлъи букӀана, гьаб кинабго жо доба интерактивный доскаялда бихьизабуреб мехалъ, гьал гӀалимзабиги, имамзабиги рихьараб мехалъ, лъималазул кӀутӀакада гьелъ рекӀее асар кьуна. Гьадинал данделъаби, гьадинал лекцияби кӀварагӀан цӀикӀкӀун гьаруни, дида ккола, лъималазе лъикӀаб тарбия щвелин абун, кинабго рахъалъ. Щайгурелъул цохӀо диналъул знание гуреги гьаз бичӀчӀизабуна, гьаб светский образованиеги лъималаз букӀине ккей. Гьеб кӀудияб кумек буго нижее, дица тӀоцеб кӀудияб баркалаги кьола. Сахлъиги гьарула нужее, гьарула нужее сахлъи, дагьаги цӀикӀкӀараб, цӀикӀкӀун нижехъе хадуб-хадубги рачӀине. Хъулги буго, нуца нижер гьари къабул гьабилилан. Баркала. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда: «Кто вышел из дома со знаниями, тому Аллагь облегчает путь в рай». Щив чи вугони жив рокъоса къватӀив вахъун, лъай тӀалаб гьабун, лъаялда хадув, гьев чиясе Аллагьас нух бигьабулила алжаналъуб. Гьанже гӀелму тӀалаб гьабиялдалъун нилъее алжана нухцин бигьалъи гьабулеб буго Аллагьас. Гьебги нилъеда бичӀчӀулеб буго гӀелмуялъул нилъеца кьезе кколеб кӀудияб кӀваралъул. Хадубги аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Больше всех в день суда будет печалиться тот, кто имел возможность изучить науки, но не изучил». Гьанже нилъеда бихьулеб буго гьаб сураталда, гьаб бакӀалда лъимал цӀалулел рукӀин къватӀир, доба нахъа биххараб бакӀ буго, гьагъадин партаби гуро я жо гуро, гӀодор чӀезе бакӀал гуро, гьагъадин гӀелму тӀалабулеб буго лъималаца. Гьаниб нилъеда бихьулеб буго, жакъа нилъее бугеб гӀадинаб кинабниги условие жаниб чӀезун, цӀалиялъе бугеб условие къайдалъ бихьизабулеб буго гьаниб. Гьанже нилъеца шукру гьабизе ккола тӀоцебе иргаялда нилъее гьадинаб возможность кьун букӀиналъухъ Аллагьасха. Нилъее кинабниги условие буго жакъа. Бокьараб условие буго, хинал классал руго, партаби руго, сумкаби руго, гьединго цогидаб хъвазе ручка, тетрадь, гьеб кинабго жо буго нилъее Аллагьас кьунха. Нилъеца гъолдаса пайда босичӀунани, къиямасеб къоялъ нилъер кутакалда ракӀ бухӀизе буго. Къиямасеб къоялъ щвелалдего нилъер ракӀ бухӀула цо дагьаб кӀодо гӀураб мехалъ.